إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Sebelum kita meneruskan mutalaah kitab kita pada hari ini, kita akan mengulangi sedikit penjelasan pada pertemuan minggu yang telah lalu. Karena ada kekeliruan, karena ada kesalahan atas penjelasannya sedikit. Nah, jadi kita ulang, yaitu halaman 18, yaitu yang ke-10 tentang yang diharamkan bagi orang nang haid. Nah, ada sedikit kesalahan semalam, yaitu nang ke-10 wal istimta'u bima baina surrati wa rukbati. Dan yang diharamkan bagi orang nang haid itu yaitu bersenang-senang di antara pusat dan lutut kalau semalam. Nah, jadi apabila kita atau istri kita itu sedang haid, maka kada boleh kita itu bersenang-senang di antara pusat dan lutut. Nah, cuma semalam ujar ulun ada kaul pendapat yang lemah, boleh aja bersenang-senang lawan bini itu ke bawah pusat sedikit, boleh aja. Cuma tetap sapat siamnya ning itu kada boleh dijapai juga sekalinya. Ada nang penjelasan minggu tadi boleh dijapai kalau. Nah, itu ternyata ada kaul nang lemah, boleh aja kita bersenang-senang haratan bini haratan haid itu ke bawah pusat sedikit, cuma tetap nang sapat siamnya nang kurang lebih sakilan nang itu. Nah, jangan dijapai-japai juga nang itu. Nah, ya kah? Cuma semalam apabila di atas daripada pusat, ya kah? Mulai atas pusat sampai ke atas, maka itu masih dihalalkan aja. Ya, nang jepang bakal boleh aja lah menjapai kastelanya, nah boleh aja tuh, kada bapak. Atau mencium bini, ini kada apa-apa juga, sebab itu di atas daripada pusat. Nah, itu aja tuh nang hendak ulun sampaikan. Kemudian ada lagi pertanyaan. Nah, ada pertanyaan nih. Kemudian ada pertanyaan, bolehlah ya orang yang haid menyentuh mayat. Nah, ini rancak ulun menemui di kampung-kampung tuh. Kesian benar. Padahal mamanya nang meninggal. Mamanya seorang, lalu inya hendak menjapai mamanya.
kada boleh ujar aja. Ikam haid kada boleh ujar. Nah, itu adalah pendapat nang salah. Jadi orang nang haid itu boleh aja menjapai mayat, apalagi mamanya seorang, kada jadi masalah. Bahkan orang nang haid itu boleh sidin memandiakan mayat. Nah, jadi jangan lagi kita itu tak salah paham. Sebab Imam Romli berkata di dalam kitab Nihayatul Muhtaj ngarannya. Ujar Imam Romli, orang yang junub dan orang yang haid boleh memandikan mayat bila karahatin dengan ketiadaan makruh. Nah, jadi boleh aja lah. Nah, bahkan memandi sidin boleh. Kurang nang haid tadi. Jadi jangan ditangati. Kasihan dinya mamanya meninggal kada boleh ke menjapai aja. Nah, bisa ulun menemui kayak itu. Bisa juga ulun menemui kasus nininya seorang tuh meninggal. Inya haid lalu inya hendak menjapai nininya nang terakhir tuh. Iya itu ditangatinya. Oleh si pemandian nih, nah berarti pemandian nih ini kada belajar. Sebab orang nang haid itu diharamkan yaitu 10 nang sudah kita kaji yang minggu telah lalu. Nah itu Bang. Ya kalau orang nang haid haram sembahyang, haram tawaf, haram menyentuh Quran, orang nang haid haram membawa Al-Quran, orang nang haid apalagi haram membaca Al-Quran. Ya kalau orang nang haid haram masuk ke dalam masjid. Nah, jadi kada apa-apa orang nang haid tadi menyentuh mayat. Apalagi mamanya seorang atau nininya seorang, nah kada apa-apa hukumnya tuh. Ujar Imam Romli boleh aja. Nah, bahkan ada di dalam kitab Nihayatul Muhtaj. Nah, ada betah lagi dan itu dipadahkan kitabnya sudah. Kemudian ada lagi pertanyaan, bolehkah orang nang haid ta'ziyah atau melawat uka orang mati? Bolehlah. Nah, ada juga pertanyaan tuh. Ini Bu Yai untung komentar nih ditutup. Jakanya kada ditutup banyak banget pertanyaan sini. Nah, jadi bolehlah ya orang nang haid itu tulak melawat ke orang mati, maka hukumnya boleh aja, kada jadi masalah. Asalkan orang nang haid tadi misalnya kawannya meninggal lalu inya ta'jiyah walaupun dalam keadaan haid boleh aja, asal jangan inya waktu ta'jiyah waktu melawat tadi jangan membaca Quran, haram. Asal jangan inya waktu ta'jiyah tadi membaca Yasin, haram. Bebina nang haid kan Yasin itu Quran juga. Kalau inya berzikir aja Bang kada jadi masalah. Atau inya membaca salawat kada jadi masalah orang nang haid ya kalau. Nah, jadi orang nang haid itu boleh aja ta'jiyah asal jangan membaca Quran, jangan membaca Yasin. Nah, jangan umpet-umpetan orang. Seorang dalam keadaan haid kada boleh membaca Quran, haram hukumnya. Tapi kalau untuk ta'ziyah melawat ke orang mati itu boleh boleh aja. Kemudian lagi ada pertanyaan, nah, ya kah? Kemudian bolehkah orang nang haid ziarah kubur? Nah, ada juga pertanyaan Bu ya. Bolehkah orang nang haid ziarah kubur? Maka hukumnya boleh selama tidak mengotori area pekuburan situ. Boleh aja. Nah, ya kah? Yang penting waktu ziarah kubur tadi jangan membaca Quran, waktu ziarah kubur tadi jangan membaca Yasin. Nah, jangan. Apalagi misalnya kita pulang kampung ya kalau nang kaya sidin nah.
Bule kampung kemana pian bu ya? Batu licin lah. Nah, ke batu licin. Otomatis bila bulik ke batu licin, sidin pasti ziarah lah. Lo ada kuitan. Nah, bini sidin hatan di batu licin tuh bahalangan misalnya haid, boleh lo empat ziarah juga, boleh aja. Asal jangan membaca Yasin, asal jangan membaca Quran. Amun sidin misalnya membaca Yasin kada apa-apa ya. Nah, asal jangan umpat-umpatan membaca Al-Quran. Orang nang ziarah tadi, nang haid tadi, jangan umpat-umpatan membaca Yasin. Nah, jadi boleh aja tuh hukumnya lah. Cuma nang bagus tuh pang, men kita tuh ziarah itu dalam keadaan suci pang, ya kalau lah nang bagusnya. Tapi jangan dilarang orang. Nang bagusnya kayak itu nah. Kemudian lagi, bolehkah perempuan mengantar jenazah ke kuburan? Nah, ada pulang nih. Membubuhan orang subalahnya kada boleh ijinya. Boleh lah. Boleh. Kemudian bolehkah perempuan mengantarkan jenazah ke kubur? Hukumnya boleh. Satu, syaratnya asal jangan berdesak-desakan. Kalau panginya mah antar jenazah kan kita ganal pahalanya tuh. Barang siapa mengantarkan jenazah, maka pahalanya sama mendapatkan 2 buah gunung Uhud, ganal benar kalau lah. Tapi si bibinian nang umpat mengantarkan jenazah tadi jangan bakajal-kajal. Umpat wadah lelakian situ bakaja-kaja tersantuk-santuk macam-macam ya, kalau tersantuk burit, tersantuk kastela, macam-macam di situ. Tapi jadi jangan bakajal. Kemudian di waktu mengantar jenazah tadi kalau bisa dipisah, bebinian lelakian. Nah, jadi itu kan jadi masalah. Boleh aja bebinian tadi mengantarkan jenazah, atau si bebinian tadi urangnya tabah, boleh aja nya. Kada nang mahamu-hamuk tuh. Ya ada juga kalau lo imbah mengantarakan ke kubur mahamu-hamuk aja lo. Nah, hancur baju, bakal kacak muha ya kala. Nah, ini nang haram. Nah, itu bibinian, bila bibinian nang itu, atau bila mengantar jenazah ke kubur si bibinian tadi siup. Bila mengantarakan siup, kalau inya nang diurus orang. Nah, maka kalau kasusnya nang kayak itu, maka si bibinian tadi kada boleh umpat. Nah, ya kah? Tapi kalau inya bagus saja, berpisah antara lelakian bibinian, orangnya tabah aja, nah kada jadi masalah. Jangan bakajal-kajal, jadi haram jadi hukumnya si bibinian tadi. Menangis itu wajar aja, itu kan itu manusiawi ya kalau menangis. Nah, kemudian kita teruskan lagi lah membaca kitab. Nah, halaman 18, sebab-sebab dibolehkan tayamum. Faslun asbabut tayamumi salasatun. Yang pertama faqdul ma'i, yang kedua wal maradu, yang ketiga wal ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaramin. Sebab-sebab yang membolehkan tayamum itu ada 3 jasidin. Yaitu yang pertama karena tidak ada air sama sekali. Nah, jadi bila kada ada banyu sama sekali, itu boleh kita bertayamum. Nah, apabila tidak ada air, jangan langsung bertayamum, jangan. Nah, ya kah? Ini ada aturannya. Jadi apabila tidak ada air, jangan langsung bertayamum. Ya kah? Cari dulu airnya, cari dulu banyunya, kamuka 300 meter.
ke belakang 300 meter, ke kiri ke kanan 300 meter daripada tempat kita begana tadi. Nah, jadi kada langsung bertayamum tuh. Kita cari dulu. Kira-kira kurang lebih 300 meter muka belakang, kiri dan kanan. Nah, kemudian kecuali ada orang yang memberitahu bahwa air benar-benar tidak ada, atau ada orang yang memberitahu yang terpercaya bahwa air ada walaupun lebih daripada 300 meter, maka wajib kita mendatanginya. Misalnya kayak ini, kita ini mencari sudah banyu tadi 300 meter muka belakang, 300 meter kiri kanan. Sekalinya kita bertamu lawan orang nih kawa dipercaya, istilahnya orang nih kada tapi mahala biu lah ya kah. Mana kayak pembakal kayak pembakal ini bisa ngalih bang dipercaya. Bisa mahala biu sih Den. Nah, jadi sudah kita cari kalau lah 300 meter ke muka belakang kiri kanan banyu tadi. Imbah tuh tetamu orang nang kita percaya. Ujar Sidin ada banyu ini ada, cuma lebih daripada 300 meter, sekitar 400-500 meter ada banyu. Maka apabila orang yang terpercaya tadi memadahkan lawan kita ada banyu walau lebih daripada 300 meter, 400 meter kah 500 meter, maka wajib kita mendatangi banyu tadi. Nah, jadi kita sembarangan tayamum ini. Ini tayamum karena kada ada banyu lah. Nah, kayak itu. Kemudian terusan lagi nah. Terus lagi. Kemudian apabila, nah ini yang terakhir, apabila lebih daripada 3 pa, itu bertayamum aja lagi. Kudu usah dicari lagi. Misal kita di Pemangkih inilah, banyu pada jalan misalnya, seminggu sudah, imbah itu pulang sungai di Wahyu 9 karing, tapi itu kan bisa karing lah, bisa lah karing kayak selama bian begana sini kali bisa kalau. Nah, jadi kan ada alasan kita bertayamum tuh, ada di situ banyu. Nah, nih kita anggap di sungai Wahyu 9 ini karing, banyu seminggu sudah mati. Lalu ada keluarga kita menelpon atau video call, tapi keluarga kita tadi lebih daripada 3 pa. Jadi ujar keluarga kita tadi, halo, langsung video call, aku begana di Muara Kalayan. Nah, ini di Muara Kalayan banjir, kada calap lagi banjir. Nah, Pemangkih kita ini sampai ke Muara Kalayan itu lebih lah daripada 3 pa. Lebih kalau. Nah, maka kada wajib kita mendatangi ke Muara Kalayan itu walaupun di sana banjir. Jelaskah? Tetap kita di sini bertayamum aja, tetap bertayamum dengan ketiadaan air. Jadi lebih daripada 3 pa itu kada wajib kita mendatangi walaupun banjir di situ. Nah, jadi tayamum ini ada aturannya. Kadang nang bertayamum aja pa langsung ya kalau. Nah, jelas ya kah? Nang 300 meter tadi pahamnya sudah lah. Insyaallah kita paham. Kemudian lagi yang kedua, sebab-sebab dibolehkan tayamum yaitu sakit yang menyebabkan dilarang memakai air. Artinya banyunya ini ada aja, tapi inya tadi kada kawa memakai banyu. Ujar dokter, ikam selama 3 hari ini kada boleh takana banyu. Nah, mau bertayamum itu kita. Iya kah?
Ini ulun bisa nang kayak itu. Atau bila batayamum meriap dingin, bila batayamum meriap dingin, bila karena banyu meriap dingin, bila karena banyu meriap dingin, ya batayamum. Atau ada dokter menyarankan bisa ulun seorang merasai ujar dokter selama 3 hari ikem jangan kena banyu dulu lah. Jadi otomatis selama 3 hari itu ulun batayamum. Nah, kan itu banyunya ada, tapi lantaran garing maka boleh hijau batayamum. Nah, kalau batayamum karena kadada banyu, batayamumnya ning itulah karena kadada banyu kayak kita di sini nah. Bahanu ada banyu, bahanu kadada ya kalau bahanu ada, banyu kadada, maka apabila ada banyu wajib kita mengulang kembali. Itu bedanya pulang karena kita tadi batayamumnya karena kadada banyu aja. Suatu saat kena 3 hari atau 4 hari jalan banyu, maka wajib mengulang kembali. Bersalahan lawan orang nang garing tadi. Bila inya batayamum salalu aja ada perlu lagi mengulang sembahyang. Atau orang nang bagana di padang tandus. Nang ngalih benar di situ mencari banyu, itu selalu ya batayamum kada perlu diulang lagi. Jelas kah? Nah, nang kayak kita di sini nih bahano banyu ada, wajib itu diulang. Sebab kita di Indonesia ini tropis, insya Allah ada aja banyu terus tuh. Palingan satu tomat kadada ada pulang, nah maka wajib itu diulang. Kalau lantaran garing, maka ada perlu lagi dikodo sembahyangnya. Jelas ya? Nah, lapah pian mah jelaskan yang ini nah. Taputar otak. Pon. Oh, itu kayaknya harus belum lagi. Kayaknya ada tuh di bab sebelumnya ya kalau. Kayak apa caranya aja lah. Begulung-gulung di pasir aja lah. Nah, kemudian lagi yang ketiga, sebab-sebab dibolehkan tayamum, yaitu yang ketiga namun diperlukan untuk menjaga kehausan hewan yang dihormati. Nah, boleh jadi kita bertayamum sagan kita atau sagan binatang. Banyu ini sedikit. Cuma kalau kita pakai sagan baudu, mati kena kambing, mati kena sapi, mati kena itik, kena mati ayam, kena mati apa nih kucing, kan tuh binatang yang terhormat. Cuma kena ada binatang yang kada dihormati. Nah, minggu akan datang kena tuh. Nah, apabila sagan binatang yang dihormati, maka boleh kita bertayamum. Bakalah kita biar kita bertayamum, banyunya kita beriakan sagan binatang yang hendak mati kehausan tadi. Nah, ya kah? Nah, jadi atau sagan kita pembakalai. Banyu ini sedikit. Banyu ini kita kira-kira jadi kita apa? Mayu sagan bemasak. Banyu nih, mayu sagan minum. Amun kita gunakan baudu otomatis bemasak ada kawa, sagan menjarang banyu ada kawa. Nah, itu lebih baik kita bertayamum juga. Ya kah? Nah, baik sagan binatang tadi nang dihormati itu. Cuma ada binatang nang kada dihormati kene di sini. Nang boleh aja kita kada meheran itu. Nah, jadi di sini 3 aja. Tapi kalau di kitab-kitab nang gonal, sebab-sebab nang dibolehkan tayamum itu banyak. Di antaranya atau waktu mengambil air ada binatang buas. Nah, ada binatang buas misalnya, itu bahari panglah. Waktu ulun nang masih begana di Palehari, bahari sempat begana di hutan lawan arwah abah tuh nah.
listrik jak ada deh di situ. Ini rumah misalnya, jadi WC itu jauh benar ke belakang rumah, sumur jauh benar di belakang rumah, sampai ulun menemui kayak itu, yang ibarat tahun 85, 84 tuh nah. Jadi ke belakang rumah tuh jauh, mengambil banyu. Nah, waktu kita mengambil banyu tadi, sekalinya di situ besusun dimasak, anjing ada, imbah itu pulang harimau ada, singa ada, nah apalagi serigala ada, dimasak besusun, hantu pocong ada juga di situ. Jadi kita ini kada kawal lalu, nah munang kayak itu caranya darurat, batayamum. Ini daripada nang melewati dimasak tadi berbahaya gitu. Pon. Pon. Punya patungnya kan apa ya kalau. Nah, jadi apabila kita mengambil banyu tadi, ada sesuatu yang memudarati lawan kita, maka boleh kita bertayamum aja. Misalnya ada binatang buas, misalnya di situ ya kalau, ya kah? Atau di situ misalnya ada, nah apa nang memudarati lawan kita, preman nggak misalnya, ya kalau, bila lalu situ dibajaknya kita, lalu ke sumur situ, bila lalu ke dipalaknya, kudu saya bertayamum ini itu. Atau sebab-sebab yang dibolehkan tayamum lagi, ada banyunya tapi harganya larang, harganya mahal. Misalnya kayak kita di sini harga banyu kebiasaan nang galon halus 3.000 kalau lah. Bila galon nang gonal berapa? 5.000 kah? Ini harganya misalnya sampai 30 sampai 50.000, larang benar kalau lah. Nah, apabila kada sesuai harga banyu, larang harga banyu, maka dibolehkan juga kita bertayamum aja gen. Sawat galon harganya misalnya 50.000 segalon, bertayamum aja gen. Nah, itu diantara sebab-sebab nang dibolehkan kita itu bertayamum. Nah, kemudian insya Allah minggu yang akan datang, ghairul ghairul muhtarimi sitatun. Ya kah, selain hewan yang tidak dihormati itu diantaranya ialah 6 perkara. Nah, jadi ada kene hewan-hewan nang kada dihormati, boleh aja kita kada meminuminya, kita bawa wudu aja. Nah, itu insya Allah nah akan datang setengah jam dah nah. Ada kerasaan ya kalau. Ini jenang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kabul hajat-hajat kita sebarataan, dan mudah-mudahan kita, abah mama kita, keluarga kita sebarataan, jiran dan tetangga kita salamatan barataan dunia dan akhirat, berkat majelis ta'lim, berkat ulama pengarang-pengarang kitab, berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.